Kas talatibiyag! Ay na! Nagmayat mo tinday dya kanta. Ay, makapain love. Ay, Aguray ka, Chris. Sakbay akiliin ka akasta. Iyam amo ka kin ni Jay akachachat mo iti manu abulan. Ngarag. ay, my name is Chris. Short for Crisanta Matutina Alejandrina. Magatintog mo itong tinagan mo? Amo kamarigatan ka amang ibalikas. Iso nga, awagan naklaangan iti love. Aguray ka mati. Lavan ako sa... Kat, anya ngay nga Ruth, no isumot lang, titurong na. Saan ka di, Jay? Ay na, ay mabisina kon. Ayan ngay day Jay, ako na amapan lang, ijay CR. Wan nga rod. Sa dino nga taas si Arti na pananak. Ay na, lumami isan day to in order ta amakan. Kaya't mo ka di amapan ko kitaan. Saanan? Apay pay laang. At inakitaan na. Amangan mat ng nalmasan ni JCR. Kastoy man ang tinapasamak, idi. Jay ka din ko, intarayan nag-idi. Hay, apeng amin aya talagi pumday ta na pasamak. Jay kunada nga road. Don't cry over spilled milk. Ay, mga takit din. Sige, sapay nagado da ito in-order ta amakan. Uy nga Rod. Ay, makan ko amin dagitoy. Ay na, depressed ka manan ako na. Relax ka kadilaan. Inayadam at agisubo ang mga numaltutan ka. Anyang idagiti nakabalkot a pasarabong kada kami ni Mami. Ay, kat kita ama. Damagam pala ang matkanyak. Apay akas taman ng timod nun, sister. Napan ka lang arab na ki eyeball, hindi ka-chat mo na ako super duper guwapo. Ay na. Apay nga min alugpap ti agong ko. Anyang may tiamok dito. Apay nga asyak ti pagdamagam. Apay nga'y asika. Nagtundiris mo't na agong mo. Ay, it's so unfair. Pansit nga awan sagpaw na akar ni dayto inyawid ni Manang Chris, Mami. Siyak langan timangan, ta saan apang bakit daytoy? Ago makaamangan, jakay at tipansit. Ay, isumot ati ko na. Diyo kayat. Wan gayam, ayan ni manang mo. Pag-istorya man, no kasano jay date na, ijay ibagbaga na akachat na. Ay na, Mami. Saan mo nakasalita? Tama di timod na nagawin. Jay make-up na. Ay, naiwara-wara mo tan, ijinarakab arupa na. Na. Apay ngay. Ay, tsak man amoy ti day babae. Ket amon ti saludsod na. Nanya dayta. Ay na, apay kano alog pap ti agong na. Idinto ta siya katatangos. Ay nadyak sinungsong bata nen. Tadyak met amo ti sungbat na. Agmaseta sa klangan. Imbag pa'y dagito ang masetas. Tasanda ka panawan. Oh, Chris. Anya ayati bagbagam dita. Pudnumat ngamin, Mami. Ay, dagito ang masetas ko ti mangipapa ay kanyak iti unconditional love. Ay, unay ka na, anak ko. Ay, gayam. Kumusta nga i-J-date mo di kalman? Boyfriend mo ka din ni Jay. Anya, boyfriend? Idinalpas kami na nagamam mo. Timakdar, kat nagpakada anapan ijay CR. Kat, anya nga itinapasamak. Ay, saanan ang nagsubsubli? Naglokon nga inukas tati inaramindakan ka. Saan ak ngamin anapintas? Ay na anak ko, nagkunakan ka saan ka anapintas. Ay na mami, naglukmagak lang arudan, basitak pay, lugpapay na ito agong ko.
Napuno iti whiteheads. Ay na, unay katapan ang iruruman mo di tabagi mo na anak ko. Abay ngamin asa anak anayan na pintas. Idinto ta ni Julio akabsat ko. Dahil abakla akabsat ko. Uray saan nag-makeup. Ibagbagada nagpintas. Nagdal na ka kadi, Chris. Inakman kit di uminom itinalamis. Ala ko di gayam ko. Barang malaganan tirik na. Ay, may sapay man na baso a palamig. Ay na, huston. Adoon na yun deta may sa adakkel abaso nga ininom mo. Kayat ko pa'y nga ruti lumukmag. Kat, naglukmag ka una yan. Kinunampay. Naglukmagak lang arunan. Naglaadak pa'y. Asino nga'y timbangayat itikas kanya. Agtal na ka man. Di ka madanagan. Ibirukan ka iti sa bali akadate mo. Saanan? Jakon kayat tiagayat. Ay na friend, saan laan ni Jay ti lalaki dito'y lubong? Nang runa ita, taaddan social media. Ado pa'y ati maam-amom amas gwapong am iti dayjay ajay. Saanak amamati iti forever. Aglisi ka man kitdi. Tapno makita dagiti tattao to'y langkok apalamig. Ijay kaigid. O, kita am day taapa nang iruruman mo kanyak. Ay, pasimple lang. Ngam, it hurts. Ay na! Maban ka lang gumatang iti 5 pesos nga asin. Agpakadwa ka pa'y kanya. Ay na, mabainak nga ron amag na dito'y kalsada nga agmay-maysa. Pagbainang po ma. Uy, wow! Nagsiksimit tayo. Ay, thank you. Naka-red, ti ko na. Apay, naka-red kaya. Isulti ko na kasiksi. Ay, sika Dinak man awag-awagan iti sexy. Kaya't mo ka diti street Streetan ka dita. Tati manang ko ati sexy. Tatrulala a babae. Ay, manang mo na ito, nag-look magkakadwam. Hay, awan pa si Siksyan kan pipintasan na. Dita, aguray ka man. Bye-bye, amon. Ay, di mon tutupanday ta nga istambay. Ay, naglastog, nagsasao. Ibagam ito takadwam, agpakutong basay. Ay, awan bibiyang mo. Intakit din. Julio, apay ang nagdiretso ijay likod ti balay ni manang mo. Ay, namadi man ang timod na amami. Napan kayo laging batang iti asin, madintimod na. Kasano, ada istambay ako namlan asino anang pirdi itimod na. Mala, ingkang arod asinan jay lutlutwak. Tabapan ko man kasarita ni manang mo. Ay na anak ko, husto ka din. Saan kan nga agpanimid akasta? Kayat ko nga ro ti agpanimid, mami. Naladingit ka man ako nakon. Ay, talaga naladingit ak. Ay, apay nga nga inyanakdak akastoy. Agsao ka manan iti tiyak kayat. Naglukmagak lang arudan. Nalakapay atubuan ti kamuro to'y rupak. Maganda yun. Ay, day tati kayat ko. Ay, inlasin mo ka di dagiti taba. Wen, parakan ka. Ay, sige, intay nga rudan mangan. Tapno pumintas ti mood ko. Na, Gusto ka niya akon. Jakon kaya ti mga na. Siyak, kayat ko pa. Ikanak man pa itiin na po Ni mami, gapo talas rice, kimotong, kat naragsak di doktor na. Mangrugi ka man na manguyaw kanyak ha? Uyaw manan aya. Kat na ibagbagaklaan mo ti agpaiso. Ay, basta. Kanyak ti kayat ko akanan, aging gat maumaak. Aging ga, saan ka na makatakder? Ay,
Ada nabasa kapag sasao ang maibagay ken ka. Jakat adang ganayta. May papanmandaytan iti kinadagsan ko. Ay na, denggam Tikuna na, di mo ibukbok ti amin a panagayat mo iti sabali a tao. At adakit di nga ipaay mo iti bagim ti ayat ken respeto. Kuna na! O sige, agpili kayo iti kayat yu abadbado. Ukay-ukay laang dagita kat super nalaka. Ay na, friend! Aglakla ko kan iti ukay-ukay. Katanya nga road, friend. Manulaang matimaganganan siyak dito'y lakok a palamig. O sige, agpili kan iti gatangam abadbado. Ado ti palda ditang. Ada nga ta umanay kanya. Ay, winan niya. Ay na, 42 ti waistline ko. What? To'y waistline ko, kunak. Mano ti rukod na day tasikat mo? Tulang ka kadi. Kunak mat 42. 42? Nagdakal mo ta na sikat data. Kaya, friend, pinigsamat. Uray latim malyaw dagiti agpilpili iti ukay-ukay. Grabe. Ay na, siyak man ang tikit kita andan. Ha? Ay na. Ayun gayam anya. Ay kuha friend, ti kayat ko sa 42 pesos ti presyo day ta a t-shirt. Naglakan niya. O sige, katanga mon. Pearly shell from the ocean. Mami, bagay kumitlang ka diti agsala? Ay, unay kan aya, Julio. Isardeng munday ta pa nagperperly shell mo dito isang wanan mikin ni... Chris? Ay na, agpakpakatawa ak. Agtudtud mo tilwamon. Abay manan. Kurusunadak day ta apalda. Iso aginatang ko. Kunak no manay kanya. Ngamsaan madgayam. Ay, Julio, itad mo man ngamin kinimanang mo day tapalda ginatang na. Ay na, pinadas ko nga yung suot. Kan pinagsalak iti pearly shell. Uy! Bagay ko! Ay, naglukmegak ngami na talaga. Ay, na anak ko, kababagim mo ngamin day ta. Natawid mo day ta, iti day di dadim. Gaputan nalukmag day di dadim. Ay, saan mat nga iso tinalok maglaunay, mami? Kan, apay nga ni Julio. Ay! Saan mo tanalok mag? Ala, tasyak man ang tinakita mo. Ay, na anak ko, natawid namot ngamin kanyak, tinakot tong apamagina. Oh, nangag mo. Mana-mana lang yan. Agam saan na kaya tasawan, apangit ka. Para kanyak, sikat ikapintasan, anak ko. True. Isang ostoreta pa nagladladingit mo. Rumwar tayo kit di atalo. Taintay mangan iti adu apansit. Friend, nakitak di in-post mo ije Facebook mo. Anya day chay? Di picture yu at talo. Ni ading mo a Julio. Ken ni mamim. Ay, day chay? Wan, idi kalman, rimwar kami. Ay na, nagswerte ka. Taaddanan ken kabsat mo amangay ayat ken ka. Swerte ayamot tikas jay. Katuan mat. Kasano nga ibagam aswerte kat awan pa'y boyfriend ko. Ay, amom dya ibagbagada nga NBSB, no boyfriend since birth. Ay, siyak na itaon. Ay na, friend. Si kalaang ayati awan boyfriend na. Ado kayo anya. Ay, awan talaga ti mga yat kanya. Gapo itilak. Nalipatam samot ton, di imbagakan ka self-love. Ang kita man to'y agong ko, oh. Ay na, nagadula nga rodan ti white heads kan black heads na. Lugpapay! Self-love, kunakmatkin ka. Ti importante, makaangas ka. Si kakit dimot, tila pa ka insecure am di tabagim. Ay na, friend, di mo liplipatan ti self-love.
Love. Mami, umay ka dito'y salas. Darasem! Oh, apay, anya tinapasamak. Sino tinang ikabil ka na dito'y sabsabong dito'y florera dito'y lamisaan? Ay, wan. Oh? Kan... Sabong mo't dagiti masetas ko dagita. Ay, itala na pasamak da ito'y. Milagro. Kan... Wow! Saan ka di a picture tayo kadamanang mo a Chris? Dahita nakasabit di ta diding. Ay, impalaminate na gayam? Ay na, nagubing matilangak di tan a picture. Ay na, ano di mapaspasamak ka ni Chris, mami? Tapay. Ay nakit no kagura na amin a picture na idi. Ita, iso pa yung timang isabit iti diding. Ay, wala niya. Kan kagura na pa'y kaya ti sabsabong. Napananayan ni manang mo. Ay, sa di nung atangag pa iso tinapanan na. Awan mo dito'y balay. Ay na! Kalpasan nga nag-jogging ka, nag-exercise ta. Umay tamot gayang gumatang iti milk tea. Kat, anya ngay ita. Ita laang mat amakaramanta iti milk tea. Gumatang ka nga rudan Sige, aguray ka dita Mm. Ay, gumatangak man iti milk tea. Large dua. Anya flavor, miss? Excuse me. Extra large kanyak. Ay na, nag-cute mo tanday ta kadwa, miss. Iso? Win, anya tinagan na. Ay, Chris, umay ka man dito Apay ka di. Damdamagan da iti aglaklako iti milk tea tinagan mo. Taapay. Cute ka nga, main. Ay, siyak ni Ramon. Rhyme for short. Chris mo tinagan ko. Ay na, patinagan mo, nag-cute. Ay, una yan. Agtungtungtong kayon. Kasanon ngay di milk tea mi. Ayun gaya man niya. Ay, pasensya kayo na. Love at first sight sa matan. Da ito'y amarikrik na para ka ni Chris. Uy, ada kayo matgayam dito kusina. Mami. Wan, anak ko. Mangmangan kami kin ni ading mo. Sa dino ay tinapnapanam. Nag-jogging kami tigayam ko. Jogging? Ay, mabit lang, mami Adalang song batak nga awag ko dito yung cellphone ko. Sige, iha. Danggat man mo asino ti kasarita na. Surutak ijerwar mami. Sige, lumdi ka agpadpadlawa. I won, rhyme. Nakasangpet ako dito balay mi. Ijik ko laeng. No safe kamot lang nga nakasangpat dita balayo. Wen, ay na. Super caring kamot. Wen, kastaan naman. Ay, anya ka diti address yo. Oh, taapay. Umayak ag pasyar San ka day? Akas ta tirumbang apanagaram ti baraw iti balasang. Agaram ka kanyak? Kaya't nakadi uray nalukmagak. Cute, para kanyak tinalukmag. Kaskan ka. Kasta ka di? O sige umayak to agpasyar dita balayaw. Sige, makaamu ka, right? Adan love life ni manang ko mami. Ha? Adan? Ay na, lalaki ti imawag. Pirmi ang makilkilig ni Chris. Ay, kasta. Nangagmuti pa nakisarsarita ka niya, rhyme? Ay, konti lang. Suportaran da ka, anak ko. Kasta latipiyag. Rumbang lang, naragsak ka. Ay na, maragsakan kami para kan ka. Thank you. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao, ako na. Di mo ibukbuk ti amin, apanagayat mo iti may sa atao.
At addakit di nga ipaay mo iti bagim ti ayat ken respeto. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Oy, Roger, anya ter aramidam dita salas, ah? Nakatugaw. Apaya. Anya ti orasan? Day tapay la makitetex tar aramidam? Makitetek sa kayamat. Ay naaglibak kapay laang. Ha? Itay kapay asip-siputan. Ay, itetext ko lang, Jebus May. Anya? Tanga ti rabi akatex mo, Jebusyo? Ingkagat maturugan. Asino ti katex mo, ah? Jebus May kunak lang arudan. Kita man! Nene, apa kita nga? Ha? Sa anak ngamin amamatikat, aday Jebusyo ti katex mo. Privacy. Irespeto mo't ati privacy. Anya? Sigun itilintag iti Pilipinas dayta. Maibalod ka, nutob ngarem. Adda babae nila kayo mo, kunang? Wen samare, kasta ngamin tagparparik na kanya. Apay, kanayon ka di nga da ka-text na? Wen mare, kasangsangpet na pailang ijay balay. Ag cellphone na, taramidan na. No adda umawag kan kwa na, umadayo ka de? Wen mare, day tater aramidan na. Ay na, mare. Dagiti sinyales nga adda nakita na asabali. Ha? Ay, aguray ka man pa'y mare tagangasak. Ah, Kasla malmasakon. kastoy ti aramidam. Libasem nga alaan jay silpon na. Kat basaem ti inbox consent items na. Ay na mare, jak pa'y maigaman di cellphone na. Takanayon na nga ibaga a privacy na kanong. Ay na! Adda nga rod at talaga ti babae nila kay mo. Ay, di nakman pag nervyosan mare. Kat no kastamot idi nila kay ko. Ah? Kasta aya? Wan. Pulos, di na ibaba ti cellphone na. Kanayon nga itugot na, uray numapan iti banyo. Anya? Mare, makasangitaksan. Kasano kami ngay kadagiti anak may no isukat na kaun. Sigurado, ubing kan napimpintas jay pangisukatan na kan ka. Lakay, nakatimpla ako ni iti kapeng. Sana kung ngagkape. Tanay, maladaw ako ni opisina. Maladaw kan? Nagsapa pa'y mo. Adda ngamin ipadpadagas kanyak Jebus May. Anya ti dagasam. Chicks mo, ha? Nene. Di nakman ban ni ka sa nakastalor na. Makadlaw akon a Roger. Saan kan amang mangan dito'y balay? Ultimo timpla akapeng, di mon kayat. Apay nga rod nga agungat ka. Sayang di tinimplak akape. Adda pa'y pandisal na anapudaw, kan adda palaman na. Mapanak man langan. Adan sa matagpay so babae nila kay ka. Insukat na ko na. Anya nga'y daramida. Dahita tidak kalaparikot ko itatatang. Adan sa babae nila kay ka. Agur-urok matan ni tatang. Unak no dengdenggan na tis istorya. Tatang, nakaturukan. Tatang. Anya tinapasamak. Nakaturog ka matan. Kastuya nga rudag. Nagbita nga agtuglap no nakatugawak. Ang mga gidaak. Ay, di makaturaw. Kinalakay mo mat siguro na tatang. Anyan di pagsarsaritaan tayo. Awang? Istorya sa mga dababay nila kay Mau. Kasta nga ro ti panagriknak, tatang. Ay, kasano ka di nakaisukat nila kay mo ka? Ay, nakita man da ito iladawam idibalasang kapailaang kuntilangam ita. Apay ngamin adiyo pay laibuleng day ta picture ko idi sweet 16 nakpailaang. Ita, ikumparayo kanya kat 40 kaon. Ay, kwa, tikay ko sawan. Napintas ka iday. Nung ay agpapintas ka manan ita. Nadula amin.
Bakit da taon? Agpapintas pa ilang. Sayang ti kwarta, tatang. Sorry, manang. Pinaguray ka. Ado nga ti customer may ije parlor itay. Jakmat basta makapanaw. Kat, kumusta nga ni tatang abinantayam? Ada ka di reklamo na? Awan matkit di ti reklamo na. Ay, nasayat. Ano kasta, manang? No siyak nga ti kadwana. Ay na. Saan? Ama ibus ti reklamo na. Gagangay ti lakay. Siya at yada reklamo na. Di ka man, manang. Anya kumangay ti reklamo. Ni Manong mo, Roger. Adda babae na. Ha? Ay! Joke, manang. Apay ko maamakig tutak. Kat saan matan abaro ti kasta nga istorya ita apanawan. Kaadwan samot anaasawaan ita apanawan. Kat agbirbirok da iti number 2 da. Saan nakadi ang matulungan? Ha? Agpatulong ka kanyak, manang? Siyak, a single? Isadyak kaya ti makirelasyon. Gaputaawan ang ti mapagtalkan ita a lalaki. Saan ang mabalin nga isukat nak nila kay ko? Babasit pa'y dagiti anak may. Ilaban ko ti karbangak. Manang, padasem man nga ti agpapintas. Ibagbagam laeng ti kasta. Tapno maaddaan kay ti customer. Ay, katuwan papintasan ka. Ngam, masapul nga agbayad ka, manang. Adda manen ijay adayo ni Roger ang makisarsarita iti cellphone na. May sanga orasan ijay ang makisarsarita. Ay, kasto unay pa iti katawa na. Babae na nasamot di kasarsarita na. Tauray lay madayo. Sapay nagbayag. Ay, mapan kumankit di ayapan. Hay, Roger! Shhh! Saan nakapumanaw dito? No saan ka nga umay? Shh! Bus ko da ito eh. Pumanaw ka man dito. Saan nakamamati anibos mo dayta? Babae dayta? Ha? Itan mo man kanyak dayta cellphone na? Nene, di mo agawan ti cellphone na. Dapay nga rod kasarsarita ka. Nagawa ka talaga! Mapirdi da ito cellphone. Ipata mo na. Adda kasarsarita ka. Ay, Natinagan. makitam da itang aramid mo. Nadadaalan ti cellphone ko. Ay, tilan tumat ngamin araramidam. Alan mare. Istorya umon di ibagbagam apanagapayo kan nilakay mo. Nagapa kami Tainagaw ko di cellphone na. Kasano? Di ako nalapdan tirik nakmare. Ay na, kasta akmot idi. Ammom, ti inaramid ko iti cellphone nilakay ko. Imbarsak ko gapo iti rurod ko. Kat, anya nga'y tinapasama. Ay, natangsitak ko namsa. Uray no basitak, natangsitak. Di na kun kasarsarita ita nilakay ko. When tanasakit tinakam na. Awan at tipagteksan na kan ni number 2 na. Anya nga'y taramidak mare. Bayam lang agumura Basta ipariknam, asaan arumbeng nga isukat na ka iti sabali. Apay, nagsapa ka mga agawid ang paray. Ay, wan pare. Taray. Agkita kami manan ka ni... Amumon. Pagkitaan nyo ay kani mo. Ay, siyempre. Ijay sigud na pagkitkitaan mi. Ay, sos. No, ngay maamuan ni misis mo nga adda ka di-date mo. Oh, apay kumangay ang maamuan na. No ko nam anabong di cellphone mo nga inagaw na. Ay, dahil tati may sa problema, pare. Awanan pag-chat ko kani... Ay, kaya di gumatang ka man din Makadlawon ani bagat ko. Amo matanda jahi. Bilangan na tiyaw-awat ko kan kuana aswildog. Ultimo 5. Ay, ang masa na balay. Available mo lata ni mo. Mabalin kay latang agday. Apay nga itaka na ang anagawid. Anya ti orasan.
Nagkunakan ka nga ilak mo tiri daw. Ti saludsod ko ti song batam. Timat saludsod ko tisong batam. Alas 10 iti rabi ay. Aping itakalaang. No di mo ko mainagaw kan binuong je cellphone ko. Adda ko mapag-text ko kan ka. Man nakibiyang kan tumat ngamin. Aping nga itakalaang anagawid ko na. Nakmala maturugan. Roger! Sungbatan na! Inak maturog je sa alas. Tanagalsam ka kaida. Anya ti kinunang! Ulit man, Roger! Hoy! Kasarsarita ka pa lang! Naalsam ka, no? Ha? Naalsam nga taaya, ti payud ka, oh. Manang, rinigalwan ka mat idi iti bangbanglo. Angam, di mon samat usaren. Iduldulin ko dayjay apamanglo. Sayang mo. Apay nga idulin mo. Usaram Apay, di mo aya kayat ti payud ko? No maminsan, naalsam ngamin ti payud mo, manang. No maminsan mat, kasla saan nagdigdigos abakat. Ha? Kastan ti angot ko? Katuan, iso akasan asaan na ka nga isukat nila kay mo. No nagmadimat ti payud mo, manang. Kumusta nga mo ti panagdetyo ko ni ahem. Ha? Ay, di mo damagan, pare. Wow. Uday ta isim, ma'am. Ha? Dumanon sa mo di talapayag, ma'am. Ha? Among pare. Jak mauma ka ni ko. Ngamin, ay nagbanglo si ka. Kaganad ka Tama nga no matiliwan na ka ni kumare. Ay, sos! Narigatan. Di mo man ipalagay ni misis ko. Unay kan. Kaskalan na alsaman mutain. Hindi imbagak ti misis mau. Jak man mo. Nagalsam nga agpaiso ti payot ni misis ko. Ay. Amangan no. Suka ti perpyaw na. Ay, agtal na ka man mat dita. Jay pa'y kaalsaman asuka. Ha? Malain nga gistorya ka, Lorna. Pag-istorya undak manen. Turugan dak tumanen tatang. Sana inta ka digdigos ka. Makariing nga ka naggat malpas ti istoryam. Imbag kada kayong ata nakadigos kayon. Siya ngay, jak pa'y masangon tagdigos. Ay, unay kameten ay Lorna. Isugayam nga isuksukat na kanila kay Mau, gapo tadi ka magdigdigos. Nagadungarod kas asikaswag tatang. Ah, Kan umay kapay kadwaan dito balayo. sakto pa'y alakay nga wampapanan na. Every other dingag digusak. Tadyak kayat abumang sitak. Awanan tatang. Talagan sa nga insukat na kun ni Roger. Wala tabaybay ang mutabagay. Agpapintas ka ngamin Pangalaak nga iti pagpapintas ka. Ultimunto pa'y pagpamanicure. Ngimi na itan. Ha? Si kadahitan kumaray? Apay, sabali akon iti panagkitam. Ay na, pimintas ka amaray. Talaga mo tapimintasak, mare. Manungay tinagastos mo iti dayta pa nagpapintas mang. Ay kat, nasurukmat nga innam aribo Ha? Kan, impakulot mo matanday tabok mo. Wana, taday to'y ngamin nga style ti maibagay kanya. Wan nga agpaiso. Maibagay unay kan katikulot abok. Ay, maray, apay ngay nagpapintas ka. Damagam pa'y laang mat. Kastala ti biyag adda nga rod pagpapintas ko. Kan, para matlaang dayto iti love life ko. Kayat ko ngamin maisalbar ti love life ko. Ha? Ay, padasak man mat nga rod, maray. Wana, takunada nga rod. Numadlaw mo nilakay mo nga isuksukat na kan. Agpapintas kakit di. Tapno di nakapanawan, mare. Apay, sa di numot ti papanam.
Ijay balay daman ng Lorna, tatang. Mapan ko man serbisan, Sirbisan tiyan niya. mapan ko papintasan, Ay nasaya at no kasta. Isumag kay ti balbalakad ko kang kuana. Ti agpapintas. Saan na kano ang masangot ti mapan ije parlor? Iso asya kung ti mapan ije balay da. Papintas ang mga agpaiso ni Manang Malor na. Tapno saan nga isuka ni Roger. Wan tatang, talaga kita noan niya ti maramidak. Noan niya ti pagsayaatan ni Manang. Manang Lorna, medyo narigat ti aramidak ang makeover mo. Anya narigat nga bagbagam. Siyempre, kita man day tabuok mo. Nagpuskul ti purpur na. Ay, nangi nga agas ti kasapulan, tapno mapapintas ka. Ada ka dinamnamak a pumintas. Of course, ate. Apay ko mga awan. Uray no nagdadakkel dagita blackheads di taagong mo, marimedyuan ta. Agbayadak. Bayadan ka. Basta maikat mo dagita a blackheads kas kada whiteheads. Ay, hanggang masapul nga agbayad ka, manang. Agasam man ti from head to foot a makeover nga aramidak kan ka? Di ka madanagan. Adda pagbayad kaw, ading kaw. Anya, agdit kayo manan kani Mon. Ay, won pare. Ay na, mailiwak manan kan kuana kahit. Ay. Adun samot ti oras mo kan kuana gam ni Mrs. Mon paray. Siyempre, napintas kan nabanglo. Ni bakit mo ngay? Nagalsam lang arudan, naglo siyang pay. Naganad ka paray. Ay sus, narigat ti matiklaw. Itamang pay asaan nga inlak ni Lorna tiri daw. Ne. Anya tinapasamak dito unod ti balay ni. Adda matan sabong na day taplorera. Kun dim light pay. Ay na. Nagbanglaw. Ay. Sabalin samat abalay dayto yan nasarak ko. Ay, rumwarak. Nayawawanak samatan. Apay ngay darling ka. Sa dino ti papanam. Darling. I-close mo aday tari daw, darling. Ay, kunaklakit din no nayawawanak. Apay ko maamayaw awan ka. Ay, unayin ang nagsiksikan bakit? Bagay ko kadimat lang ti sumeksi. Lakay, Ah? darling. Ay, wan. Nagbanglo ka pa'y. Ay na, kastoy kumaakan ayaw na. Nagmayatan nga. Kayaw awat ko lang, Jesweldo kan kay di na minsan alawas. Awan igatang itibagas. Pinagpariban ko nga min, darling. Anya? Jesweldo, ti inusar mo a pinagpariband? Una, mangtid kakit din. Ay, unay kan bakit? Makapakigtot kamat. Ay na. Talaga akas ta, darling. No kayat mo anapintas, kanabang lo ti misis mo. Agastos ka, Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Numadlaw mo nilakay mo nga isuksukat na kan. Agpapintas kakit di. Tapno di nakapanawan. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag. Ay, wow! Karepreban mo matmaray. Ay, nadlaw mo? Piminta sa kanya? Nadlaw ko gapuday taangot na amakaulaw. Ay, ibagamot abagay ko dahi ti baro herdok, mare. Aywan, talaga mat abagay mo, maray. At dayang mat ti saan mo abagay. Ay na,
kasusweldo ngamin nila kay ko kat. Ay, imbag man, tauray talon dagiti anak yo. Kat maaramid mo pa ilaang tagpariban. Apay kit asaan, mare. Ay na, naalang aminin nila kay ko ja bonus na. Ay, aya, ni, panag-aalagaya man iti bonus ita. Katuan. Ay, ne, mare. Ni mat kumari a Juliet day ta lumabas. Kas iti sigod, nakadaster manen iti pisang-pisang. Ay, Mari Juliet. Papanam. Ay, imbag man ta nakita kayo ako kumarek, dito igit ti kalsada. Ay, Mare, makitam dati karibriband abuok ko. Aywan, nagmayatin na buok day tamare. Nagsilong, straight na straight. Ay, amom, numano ti pinangbayad ko iti daytoy. Ay, pugtuak maray, 1,500. Ay, naglakamot tan. Mano ti pugto, Mari Juliet? Gaputabak nang ka. 5,000, mare. Ay, na. Naglaing kan maray. Dandanin na pugto ma. Apay, adapay surok na? Ay na. 5,099 laang mat. Mare. Ada ka di extra bagasyo? Oh, taapay. Bumulod ako ma. Awan ngamin maisaang miita. Ay no kinaban-kaban ti lebon da abagas ijay balay da. Ure may sa kilo laang ti buludak, mare. Mare, pabuluda mo. Pudno, ada bagas mi. Ado, ngam, Jack kaya ti mangipabulod. Kasta ka di. Ado dita a tersena nga ingka pagutangan. Ingka umutang dita kantina. Sige. Inak nga rodan ko, kumare. Ay, kaasi mo ni kumari Juliet maray. Apay ngay adi mo pinabuludan. Ay, marwam. Bayam, ama parigat nga agbirok iti pagutangan na. Di laman napnapanamon anang ipaspasikatan iti karibriband abuok mo. Ay, wala. Diyak kat ipasikatan, kat nagngi na ti panangbayad ko iti daytoy. No imbang kum ti pinagpariband mo, di ada ko maurnong ta. Kat adan to pa'y maalam mo ta bonus mo. Tila paggasgastusan. Agpasikat ka pa'y lang mo. Imbag kumamot baknang datao. Ay, agtal na ka man dita. Saan ka naragsak, anapintas ti asawam? Kahit pimintas ka nga raw da nagpariban. Anya ti kunam? Ulitam man. Kapay nga ikatam ta chinilas mo. Ay no, ipakul ko kan ka dito. Ay, salbag ka. Ay, nakon! Ay, aglutukan! Ay, agsubli ka dito. Ay! Nakaluto kan ba kahit? Dandanin, lakay. Dandanayin. Kat no itay kapay akiwar-akiwar di talutlutwam. Lugaw nga ro daytoy. Inyan anay ko di basit abagas. Awan mo't ngamin nabulod ko abagas. Ay, lugaw mananti ka na. Lakay! Nakagatan ka ni ti fried chicken na sidaan tayo. Ay. Nang muday jay baka. Fried chicken ka ti sidan da Mari Helen. Ay, kanayon mo't anaimas ti sidaan da. Ay. Kadyay ngay igado. Idasar mo na, tamangan tayon. Ano? Igadupay ka ti sidan da. Ayabam kit din dagiti ubing lakay tamangan tayon. Bayam amabannog nga agipukaw iti sidaan na ni Mari Helen. Anya nga rod. Ano san tayon aday ito ilinugaw nga sinlang delikado na. Lakay! Woo! Lakay! Adak dito ko sina! Ay, nagsakitan to'y karabukob ko apumanok kaw. Adda ka matlagayam dita. Nagkunang amin ngagpukapukkaw kaya. Kinanya di pukpukaw mo fried chicken kaskada igado. Tapno mang nagdagiti ka aruba Mangantakid din tani. Maibos da ito inlutom anatang ngawan sagpaw na. Imbes ko mapasurutan nak. Ang kunkontraan nakit din. Hindi ka lang mabayin amang ipaspasikat iti sidaan ta na imasket puro natang mo ti sidaan ta. Nita, agsaupay lang. Nasakit tinakam ko. Imbis nga igatang mo iti sidaan. Pinagpariban mong pailang mo, di ka kaisuno bonus ko.
Dinigos mo, day tanariband abok mo, Maray. Saan pa'y amare? Amangan no maikat di agas na kat agsubli akulot to'y buok ko. Kano man nga aldawan adi mo dinigdigos day tabok mo. Ah? Madlaw mo, ajak dinigdigos? Ay na, Maray, maangot ko. Ay, kunak ano na bang lupay laang? Kunay, ay sus, agtitinag mo tandag iti balakubak mo. Nagado di ta abagam. Ah? Ay, si kakit dimot. Nakauy-uyaw ka. Ibagbagak lang tipod no, Maray. Kun may sa, uray si ka man, nakauy-uyaw ka man. Ne, asino ko matinuyaw ka? Awan mat ti malagip ko nga inuyaw ko. Di mon malagay ni kumari ta a Juliet, anamin anom nga inuy-uyaw day tabalay da amarmar ba. Ah? Katpunumat ngamin amarmar ba day tabalayda? Ay, jaklaan mo no kasanuda nga uman-anay di takadagiti talong anak da. Kat ne, uray la agirigan. Kita ang manday ta, aguyaw ka man ako na ako. Katpunumat. Sapay uray ka lang katawa. Ay, Mare, madamag ko man. Kasanuda nga tanga agbibiyag. Kat karpentero laang mat nila kay na. Ay na, Maray, amom lang arudon at tila pagut-utangan na. Damagam pa ilaang. Ay, jak lama ano, santi kasta pa nagbiag. Ay di mo nga rod uyawon idaan. Kasla naragsak ka pa'y ang makakita iti nakakaasi a panagbiag da. Oh, awan mo't siguron ti makunam. Tapuro karne ti sidaan tayo ita. Awan mat ko man makunak. Anya nga ito tungtumpaw dito si daun. Ay kat, bawang Saan mait na ano, buok mat. Kita man. Nagatidog abok. Akin buok iti dayta. Damagang pay lang mait. Kat sika tinagluto. Kan sika lang mo ti atidog ti buok na dito balay. Na, kat ikatumon may salaang mat apiraso abok ko dayta. Agreklamo ka pa laang. Ala, mangan kakit di. Bakit? Simangpot ka ni Uncle mi akardeng. Asino ngay data nga uncle mo? Diyay ngay nagnaad iji Amerika. Nangam pirmi ti imot na day di akabagyan may. Iso nga awan ti makaiturad nga umasidagkan kwa na. Kastaya. Wala, taita lang mat amangag ko tinagan na. Agsaksakit ka no, talakayan. Kaya't nakanaw adito'y amatay. Ay unay mat daytan. Ay, mapankuntuman kit dibisitaan? Kumusta aklang mat Ay katuan Oray no naungat ako nam, kabagyam lakta day dyan. Ni, Maray, sikan samot ti mapan makitang tangdan. Wan mare, tada binisita nila kay ko akabagyan na. Di mapan ka nga rod makigapas. Wan mare, imbag lang nga ada maigatang iti bagas. Ay wan ni, awan samot kun ti mayat amang pautang kun ka dito lugar tayo. Wan nga rod mare, mabainak pa'y kitin. Nala, panawan kan, tamapahan akon. Nensamat kumarik a Juliet di makigapgapas. Ay kaasimot. Nagpudot naman anusan na ti makigapas. Tapno adalaang kanenda. Kaslaman naragsak ka makakit-kita. Dinsapay makasagay-say piman. Ay, di naklatultuladan anag silang. Kan nalamuyot to'y nariban abuok ko. Aguri ka man. Apay, agurot sa matabok, ma'am. ha? Nagadumot yung tinagan na Ay, normal lang day talakay. Unay kalakit din, ay. Anya, normal nga ibagbagam. Aprusam tabuok, Ay, ma'am. ay, di mo sagsagidan. Agpurpaur. Ay, sus, napirdin tabuok, ma'am. Ha? Kulot tumang nga mingkit. Pilitam nga ipa-street. Ano sampaylaan ti makitangdan bakit? Tatarimaan jay mansyon ni Uncle Carding. Si kalaang timang tarimaan? Awan mat sabali amang tarimaan. Amin dagiti kakabagyak, mabutang da nga umasidagkan ni Uncle. Tangdanan nakakadi? Diyak pa'y nadamag na ita Siguro
Kasanon nga'y nagtrabaho kay Jai, ka-thank you latan. Saan mat siguro? Amo na mat siguro ti manang nga asin ni Uncle. Sana mabalin day tao Aha? Anya day Jai? Di mat kumari day ta. Isumad day ta pukpukaw. Ay, Jai sama na naimas asidaon dati pukpukaw na. Ay na, unay matan tinapasamak ijay kumari ta. Taapay. Nangag mo anagpukaw idi kalman iti malam. Kanayon mo't ngipukpukaw na ti sidaon da. Ay namare, sa balin ti impukaw na idi kalman. Apay, anya tinapasama? Nagurot jay buok na nga impariband na. Nasubraan sa kano iting kabil da nga agas. Ay unay mo't daytan? Isu asaan arumrumwar di tabalay da. Mabain mare, kalbun sa ngaminang. Berteng, kanakan, husto pa'y laday tararamida. Apay, Uncle. Jack pa'y mat ng pas. Umay ka dito, itaday bagakan ka. Uncle. Agtugaw ka. Ado pa'y tinaskan ang maarami dito yung mansyon mo, Uncle. Agasam mat ngamin. Nabayag a panahon nga awan ka dito yung Pilipinas. Isungarod nga gyamyaman naken ka, tanaanos ka akanakak. Si ka lang ti kabagya ka naanos nga imay nagtrabaho. Una, Uncle. Tati kayat ko, nasaya at matipagyanan yo. Ang imsan tagaya man nagsaritaan titangdan mo nga agtrabaho. Iso apagsaritaan taitan. Una, Uncle. Kukwamton daytoy mansyon ka. Anya, Uncle? Iawat ko ken ka ti kasuratan. Amin adaga, kukwamaon. Agtagtagay na pagsamat na. Uy, Berting, agring ka. Uy, Berting. Agsubli akmet lang di Amerika. Kunak lang nga dituyak nga agnaid. Ngam kinapudno na. Imayak lang nagbakasyon. Tapno mangkita ak no asino kadagiti kakabagyak, ti mabalin ko apangitalkan kadagiti sanikwak ditoy. Ay na, nagmayatan at agtagainab daytaw ya. Ket sika lang titalkak, Berteng. Tasika, tinaanaos. Sumardang ka man nga katawa. Ay, marunakkan ka. Di mo matgayam kaya't ti makatawaan. Tasino kumati kayat na makatawaan. Ay, mare, daytan jay lugan da kumari Juliet. Mas daawak man. Apay anak kagatang da itilugan da. Nagbiit damutan abimak nang. Nakitam jay kaslamansyon abalay da ijay ilay. Ay no, naglawas ka. Amaw, no apay akala at abimak nang da. Gapaw ta naglako iti droga nila kay na. Tila ibagbagam mo. Anya naglako iti droga. Katwan mo. Ay na, adda tinawid da anarawa adaga. Mama, ti kamot. Ti kunam kit day. Nagbalin ahol dapper ni pari Berteng. Ay agtala ka man, mare. Apay ay akas na ka. Idi agrigrigat da kumari Juliet. Permi akinat katawaam ida. Itatabimmak nang da, madilat tamat tiriknam. Ay, siyak ti patsyam. Adda ayamat bumak nang itikasta kabiit. Saan ka unay, mare? Kita day tabuk mo. Saan dan nga agtubaw, kapo itikasta nga ugaling. Isun sama takat katawaan na. Kawan, nagkalbukan, kapo itikinauyaw mo. May kami bimisita dito idaan abalay mi, mare. Ita kayo lang nga umaymanan, amaray. Tadamot nga minan negosyo ngas asikasuan mi. Ay na, sabali at talagang tibak na nga. Kastala ti biyag adalatamot dumurasan ti tao. Kat, kumusta kayo matan ngay ako kumarik ditoy? Dayta kumari tati saan latang agbalbaliw. Amok kastamot ngagnanayon dayta. Kat ibagak daytoy kan kamare. Liklikam dagiti ka aruba asaan anaragsak, nurumang ay ti panagbiag dagiti ka aruba da. Ay, dayta talaga ti aramidok, Mari Juliet. Adaywa kun dayta ako maritang. Ay na,
baknang dan talaga. Ay, lakay, kaano tanga tamot ang makagatang itikas jay kapintas alugan. Jay lugan da Mari Juliet, kan pare Birte. Ay katwan isumot jay lugan alimabas. Saan mo nga arapa-apan ang maadan itikas di alugan? Palita ka ba ilan? Apay abimak nang da. Ay, adda illegal nga arami dan niya. Anya nga illegal asasawang. Umapal ka lang, iso ka sa tibagbagam. Siyak pay mat nga adda arapaap na abumaknang, tisaan abumaknang. Ay, marurudak! Nini. Apay tayong purwak mo kanya nagitig mo anasnas. Makaungot ka? Apay anyat basol ka? Lukas to'y lati ka ba ilak ang maipay abiyag? Apay nga min abimaknang da Mari Juliet. Gapo, tanaanos ka na singput da. Saan da ang managapal akasken ka? Naragsak da, no rumang ay tibiyag dagiti ka ruba da. Jack maklon da tiyan na pasamak. Ay, agmauyong kansan. Kayat ko ti bumaknang. Na? Kayat ko mati maadan itulugan. Kayat ko ti mansyon abalay. Ay, kasto tima ko na ka. Mapnek ka itibiyag nga addaken ka. Ket agsalukag ka tapno umasinso ka. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako na. Mapnek ka itibiyag nga addaken ka. Ket agsalukag ka tapno umasinso ka. Tampok dito'y programa tayo. Kas kalatibiyag! Nay, Pedraw, saan pa'y matanalpas ti panagmula dito'y bangkag? Agrub-rubwat kan nga agawid. Kuangkal, adda ngamin papanak. Na, baybayadan ka iti hustaw. Isong agtrabaho ka mata iti hustaw. Kuangkal, ikarok to itong bigat. Ay, awan ti kasta atong tungan ta. Isong agtrabaho ka. Kuangkal, mapanak ko maagaram. Agaram ka nga'y malaldawan. Uncle, nasken nga agawid na kaon. Tamapanak agdigos kan agpapurma. Saan arason da ita? Agmula ka, agingga iti oras ti panagawid. Ala, agmula ka! Marurudak ka ni Uncle ko abaak. Saan nakapinalubusan nga agawid amasapa? Imbagam ko mangururayan ka. Addan ang agungat. Addan samot puliyo abaak paray. Ay, awan. Ni Uncle ko lang tibaak. Ay, di may palubos ngagbalin ka abaak paray. Ay, jakmat kayat Kita man ni Uncle ko. Nakaungungat. Kan nakaimimot. Baak ngamin. Partakam nga rin timag na, tani. Agawid ka pa'y amapan, agpurma ako na. Ay, katuna. Alangan mo't asa anak ngagporma. Di basta din ako ni Hasmain. Apay, sa dino ayat ipapanam si Kapidraw. Hindi igus mun samot jay pabanglaw. Mapanak nga rod agaram. Na, sino nga itimapan mo arman? Di mo matlam amaw. Ay, amamok amin at tao dito lugar tayaw. Amok to pa'y numano ti agkasar, matmatay, kano asinaw ti masikag. Si kapay mat ngamin ti saan amakaamo kadagita. Kat no inaldaw ka arumrumwar. Na? Awan langan maw no addami natay kan kasaran. Kahit anya nga iti aramidak dito'y balay nga inaldaw. Ay, nabayagak mo't to nabalaw. Anya nga ta, no si kanti mapan makitang dan ija bangkag ni Angkal. Nauma akong ngagtrabaho kan kwa na, nanang. Nakaungungat. Ay, kasanumot nga ija asosasyon mi a senior citizen. Sapay ka na yun ti practice may iti sala. Ay, sana mabalay na saan ko amitingan dagiti membrok. Bagbaga aman nga ron ni Uncle Jose, nanang. Pasensya, amon. Takas diya talaga ti baak. Naungat lang nga rudan. Nagimot pa'y. Ay, talaga asaan na nga amo ti agayat kan mga asay. Baak nga rod. Ang saan mo't nga amin na baak kat kasjay. Oh, anya ti magunaan pare. Mayat matlaan ka diti pormak. Ay na, nagwapo kan paray.
Sungbatan nakngatan adagos ni Hasmin. Ay katagharem ka pa'y mata, paray. Inta nga ro doon Paandar mo day tamutor mo. Tanay, rabiin. Aguri ka. Ah. Ayan na nga di sagot mo kini Yasmin. Anyo asagot? Regalo Uso pa'y ayat kasta. Ay katuan mata. Umuna arabi mapangkagarem. Alang amay, ngawan ti regalom king kuana. Sabong lang ko paray. Ay, awan mo't kwartak, paray. Kurang da ito'y sweldo nga inter ni uncle ko. Sikat imang gasolina da ito yung motor ko Ay, kita man day ta gastos ko. Bayamon day ta regalo. Intagid din. Si kaman pa lang ti napuuta ka mapanagarem nga awan regalo na. Wala ka ron. Si kalatan ti makamam. Sino ti kasapulam, Ni Hasmin ko ma. Taapay, anya ti masapul mo iti kabsat ko. Anya kumangay ti rantaan ti baro iti balasang. Siyempre, umayak agarma. Sakbay aparwarik ni Hasming, di ta sirad na. Ayan na nga, di regalaw. Anya, Cash or in kind. nay, pangalaak ngay kuma iti kasta. Ay katagawid ka nga rudan apid raw, tapno makaumay dagiti daddo mga agar-aram nga daawit da nga cash or in kind. Oh. Anya amat tan. Kaslasaan tayo nga agam mo. Katuan mo, amok ang nagkakaubingan tayo. Ang balasangan ni Yasming. Iso nga ron nga umayak agaram. Agawid kan si kapid raw. Tanay, adan di agar-aram kin ni Yasming nga the wheels na. Anya amat tan. Oy, agawid kan, no di mo kaya't akad-akadalang kanay. Nagkatitindog dagiti kukok. Oo, makita. Anya ngay paray. Mayatay. Positive. Negative pare. Kasano ang negative? Kasano? Naglastog mo't nga maintay agar-aram kan kwa nang adda kotsena. Ay, huwag nga ron paray. Dandanina, dinalapos ti motor ko ang nakaparking ni daigid. Bak nang siguro dayjay. Agar-aram ka no kan ni Hasmin. Nagrana kayo umit iti daytang agar-aram ngin ko na. Marurudak iti kabsat na. Di nakid din impasango kanyak ni Hasmin. Kay, polos, asaan kayo ang nagkita? Birbirukan na ti regalo kan kwa na. Kunak tumagaming king ka. Di naktumagaming papatsin paray. Kasapulan pa'y gayam ti regalo. Ay, kituwin kita man day takaribal mo. Di kutsay. Agtrabaho kayo ada saya at bata. Awan ti agtugtugaw. Nagsakit matag. Nay, Pedro, apay, agsangsangit kan samat. Saan, angkal? Nabustod ka ba? Puno ka di tinangag ko. Nabastad ka. Saan? Nakabastad, Saan ka nabastad, angkal? Malala. Tumakder kayaw, ta oras ti merienda. Aglinaw, kanaginana kayaw. Agsarita taman, sika, Pedro. First time ko masaktan ni tinagan ni Hayat, angkal. First time? Di naklatultula din. Awan, ti first time kanyak. Kat saan mon samat napadasan tinagayat iti balasang, angkal? Apay, an-anwak nga iti balasang. Ay, isukat nga awan love life mo. Nagdakkel ti urnong ko iti bangkaw. No kayat ko agumatang iti baro alugan kaw. Kabalak agumatang, tada kwartak. Adugayam ti kwarta, manggal. Ay, katun na. Isuasi ka. Tuladan nak. Lipat mo ti mga asawa. Taag negosyo ka matay nakas kanyak. Tuladan ka nga agbaak, angkal. Kahit man ano kuma. Kastala ti biyag. Saan ka matamatay? No saan ka ang mga asawa? Diyak kayat ti agbalin abaak, angkal. Diyak kayat. Kahit anya nga ron ti maramidam. No saan nakaakaya ti babaeng ar-armam? Ada na panunod ko, angkal. Katsapay ko ma. Tawan ko nam. Apay kumangay nga agwanak adagaos. Ibagampay mata. No anya day taan na panunod mao. Nay, angkal. Apay ngay.
Saan matan nga agandar day tulugan mo? Daan nga minain. Manumatan atawan na pangibibiyahik itinatang agpamanila kan nagpabagyaw. Makadanon tanga tayo jay balay dahas main, angkal. Ne, apay kid din asaan nga eh. Iduron mo pa'y laag tilugan. Gumatang kang aminan iti baro alugan mo, angkal. Kuna mo ta ka ba alam gumatang? Wait, gumatang ak iti brand new. Agiduron ka pa'y laang ita. Tapno maitulod ka amapan agarem. Si kanto mga men, apay abinasted mo, jay agar-aram kan kang adda wheels na. Kasano ang jackbuster doon? Nagpigsamot nga minti ang lit na. Maulawak ma. Uray ta adda wheels na. Jak kaya tisan nga tigtigos ang lalaki. Ni, adda nagsardeng alugan di tarubayan. Sino nga eh? Sige, mapan ka pa ilaang ijay silid mo, tayaban kan tao. Amok pa'y no asino da ita. Syakman mo ti sumango kadagiti umay agaram kanya? Siya koon, tadi mo amo ti agpili iti rich. Si kamanan? Nervyos ak matan, angkal. Anya? Si kaman lang ti makisarita, angkal. Ay, nagloko kan. Nagpaitulod ka lang kanyak. Kuang amen. Saan ka di asika ni Tata Jose? Uwin. Kaanakak ni Pidraw. Si ka jay rich dito'y lugar tayo. Nay, apay nga amaw? Hasmin! Oh my God! Addan sutur mo! Ay, aguray. Aglilin na wag tayaw. Saan asya Sige na, Hasmin. Agtugaw kan di taabay ni Tata Jose. Sige, angkal. Urayan kan ijelugan mo. One, ijay kan ruar, tapno makapagsarita da Hasmin kan Tata Jose. Ay na. Sige, angkal. Nay, Pidraw, aguray Ay. Hello, Jose? Ay, unay na nagpintas ka nagbanglaw. Nay, nag-cute ka matgayam. Numatmatan ka iti asidun. Siya? Kiyot? Apay abaro ka pay. Ay, kuha nga main. Urayan na nga min jay right love na. Siya ka di daytan. Jose? Ay, makapasagargayam ti mamingmingan iti balasang. Ay, Saan mo kanipay anapadasan, tinagara? ay, kinapudno na. First time kaw. Ay, katado nga ro dati pagtungtungan ta. Jose! Sikan samot ti kursunada ni Hasmin, angkal. Ay, mas daawak nga raw. Sige da kayo latan. Ay, saan na mabalin Kasanon ngay day tariknam. Pampanunutan ka ngamin, angkal. Lakay kan. Bakak nga rudan apirme. Kaya't ko makaasawa ka, angkal. Nagubing samat unay ni Hasmin para kanyak. Mabalain. Makita ka, agbagay kayaw. Talaga ka ding agbagay ka, bay? Unang kal, talagang agbagay kayo ka ni Hasmin. Katimakunak, ituloy mong arman. Oh, anyang iti makunam. Naulaw ka kadi idi kasangsangom kan kasarsaritam ni Tataw si Abaa. Saan mo? Awan mo't madi nga angot na. Nalawat ti dagana day jay. Kan pudno mat cute. Katwan. Anyangay, isunti kayat mo? Saan pa'y mo ta nag-propose? Urayag pa'y mat ang nag-propose kanya. Intulod mo ni Pedro dito balay. Kitwain, napanan ijay silid na. Ay imbag man. Apay, pudno akinadwam anapan nagaram. Wayne, punaw. Kuna naman tasikan sa kanot ti kayat jabalasan. Mga sawa akpay ay Ay katwan Ananuam nga dyan naglawa adagam. Dakkel abalay mo,
ado akwartam, ken kastamatan tilugan mo, nuag may sa ka mo. Un nga raw. Ay, mga sawa kakit din ka ba, guys? Tapno malanitan man matisub-sub tayo. Naa. Day talaang tirasaw. No apay akayat mo ang mga sawa ak. Ay, kauwan Ay, kadlaglagi pom na di apagsasaw Ay, di mo pagariyan ti kinaimot. Kan kinaungat mo, tapno naragsak ti biyag mo. Ay, kasta ak aya. Ay, katuwan ka ba, guys? Ay, ado dagiti agrik-reklamo. Gapo iti kinaungat mo kan kinaimot mo. Ay, jak amu Iso atap nagbaliw ka. Ay, mga sawa ka man. Tapno mariknam ti agayat. Kan agbaliw tumat siguro ti ugalim. Pare, kaano kan tumanin nakadwa na mapanagaram ka ni Hasmain? Insardang kunti agaram kan kuana, pare. Simuko kan? Nagbit ka mo na sumukso ko, pare? Sa anak asim mo ko, pare. Impabusoy kon iti sa balay. Anya? Apay ngay? Mariknak nga may na. Anasaysayaat no mga sawan ni Uncle Kaw. Jay baak ang naungat nga angkal mo tinang ipabusoyan, pare? Un pare. Katsapay ko ma. Taisunan ti agkagasat. Ay, sayang mo ni Hasmain, pare. Da kayo ko matagasawa kay. Pampanunutak nga may na. Ano mga sawan ni Uncle ko ahusay? Sumengpet siguro. Kat barang ibingayan nak. Iti kinabak ng nak. Kakadwa, agtrabaho tayo anasayaat. Agungot man ni Uncle Kaw no adda makita ng agtugtugaw. Ay, agin na kayaw. Oras ang timirienda. Ay, unang Uncle. Bagbagak dagiti kakadwa ka. Tapno saan da nga agtugtugaw no awan ka. Ay, bayam ka dila ang ida. Nay, bayam la ang ida, Uncle. Ay, gayam. Imbitaran kayo amin iti kasar miken ni Hasmain. Agkasar kayon? Nagbiit mo tan, Uncle. Ay na. Kastala tibiyag kaanakan. Mga sawa ako na talaga. Isu maawis kayo amin. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Di mo pagaryen ti kinaimot ken kinaunget mo. Tapno naragsak ti biyag mo. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag.